Passend zum waarme Wieder hu mär eng Charlotte aux fraises gebak. Déi säfteg Äerdbier an erfrëschend Crème suerge fir e perfekte Mëtten op der Terrass. Moien, ech sinn d'Eva. Moien, ech sinn d'Emma. A mär baken haut eng Charlotte aux fraises. Fir d'Charlotte aux fraises brauche mär 117 Gramm Pudderzocker, 5 Blieder Gelatine, 417 Gramm Äerdbieren, eng Zitroun, een Pak Vanillenzocker, 22 Läffel Biscuiten an 34 Zentiliter Crème. Fir mat eiser Charlotte unzefänken, musse mir fir d'éischt de Sirup virbereeden. Fir dat benotze mir 15 Zentiliter Waasser an 80 Gramm Zocker. Den Zocker léist sech op a mir réiere sou laang bis et e Sirop ass. Fir dat de Sirop ofkillt, schëdde mer en an eng aner Schossel. Eis Gelatine weeche mer lo am Waasser an. Lo huele mer eis Äerdbären a schneiden se a loossen 8 op der Säit. Mëschen déi an engem Mixer mat dem Jus vun der Zitroun bis mer e Coulis hunn. E Véirel vun deem heiten erhëtze mer elo mam Rescht vum Zocker mat der Gelatine. D'Schlagsan kënnt elo 20 Minutten an den Tiefkühler fir ofzekillen. Lo mësche mer déi zwou Flëssegkeete mateneen a kräfteg mixen, dat keng Stécker entstinn. No der Killzäit maa mer d'Schlagsan an eng Schossel mam Vanillezocker a schloen se. Wärenddeem ech d'Gelatineflëssegkeet an enger Biitche voller Äis réieren, schneit d'Eva d'Äerdbieren. Wenn eis Äerdbiermass fest ass, mësche mer d'Schlagsan ganz virsichteg rënner. Wenn sech alles gutt vermëscht huet. Kommen eis Biscuiten an d'Spill. Lo kënnt eng Schicht Crème. No enger Nuecht am Frigo gesäit dat Ganzt. Esou aus. An schonn si mer fäerdeg mat der Charlotte. Mir wënschen iech vill Spaass beim Nomaachen.